Desportivu Relai Laleia FC kontrata jogadór foun mai husi Inglaterra ho naran Steven Marques Faculto, hodi haforsa klube refere iha Kopa FFTL tinan ne'e. Serimónia asina kontratu ne'e realiza iha Farol, Dili, kuarta-feira loron 3 fulan Jullu tinan ne'e iha Farol, Dili. Treinadór Relai Laleia FC, Feliciano Perpetuo Ximenes, kontente tebes ho prezensa jogadór Steven iha klube Relai Laleia ne'e ba futuru bele hatudu performa ne'ebé di'ak liután. Nia mós agradese ba jogadór Steven nia família ne'ebé sai suporta sistema másimu ba Steven hodi bele asina kontratu ida-ne'e. Antes ne'e, Steven inklina an iha klube Dubai City ho kontratu durante tinan ida. Depois, nia bá fali Inglaterra deskansa uitoan. Ikus mai, nia deside mai joga iha Timor-Leste, liuliu iha klube Relai Laleia FC. Portantu, Steven hanesan jogadór profisionál no kualidade, no nia hakarak reforsa klube foun ne'ebé foin kompete iha Kopa FFTL. Bainhira jogu pasa husi kuatru finais ba semifinais, nia promete jogadór hotu sei hetan osan husi klube, maibé la'ós saláriu. Sin, agradese tebes ba iha loron ida ohin. I kontente tebes durante ami-nia esperansa, durante ami hein. Durante ba Steven maski iha Inglaterra, ami haree nia performansia husi média de'it. Hanesan timoroan ida, ami hanesan klube Relai agradese tebes bainhira nia prezensa iha país Timor-Leste. I liuliu agradese liu mós ba iha Steven, no mós família husi Steven, hanesan bainhira família suporta másimu bainhira nia atu asina kontratu ba klube Relai. Bainhira nia atu mai reforsa selesaun Timor-Leste, ita hotu nia hakarak, ita hotu nia mehi atu hatudu ba iha país viziñu sira katak ita Timor ne'e jogadór barak, iha liur mak ita hatene. Estranjeiru. Iha estranjeiru presiza sira-nia forsa, atu reforsa sira-nia klube, reforsa sira-nia nasaun. Ita rasik Timor la hatene tanba dala ruma menus informasaun. Maibé agradese bainhira selesaun esforsu ona, família esforsu ona. Steven nia prezensa iha Timor, esforsu família. Família esforsu hakarak mai reforsa selesaun tanba durante selesaun ba joga iha liur sempre lakon kala. Hodi nune'e família esforsu katak ami-nia família, ami-nia sobriñu, oan, joga di'ak iha país, iha Inglaterra. Iha klube ne'ebé primeira divizaun. Mai mós klube husi Dubai City, kontratu tinan ida. Fila fali ba Inglaterra, deskansa, maibé foti desizaun hakarak mai reforsa selesaun Timor-Leste tanba rona família. Steven nia fuan boot ba futeból duni. Fuan boot ba futeból, i ba mós agradese ba família, hadomi duni futeból. Iha duni autorizasaun, ohin ita hotu haree, autorizasaun katak Steven sei reforsa Relai iha jogu aban. Ami agradese tanba jogadór ne'ebé profisionál tebes, jogadór kualidade, maibé hakarak atu reforsa klube ida ne'ebé foin kompete Kopa FFTL. Dala ida tan, ami hakarak esplika detalle ba iha ita hotu, ami agradese tebes forsa husi, ami agradese, hakarak tebes, ou dezeju esforsu husi, ou forsa husi Steven atu reforsa ami-nia klube. Ami kontratu hanesan mós jogadór selesaun ne'ebé agora reforsa Relai. Bainhira jogu ultrapasa ba kuatru finais, ultrapasa ba semifinál, sira sei hetan hotu kedan orsamentu. La'ós saláriu, la'ós kontratu de klube wa'in halo, tanba la iha subsídiu. Maibé ami sei rekupera sira-nia kombustivel durante ba treinu, rekupera sira-nia alimentasaun uitoan durante sira treinu. Ne'e mak jogadór ne'ebé ativu selesaun sira cento 500 dólar ba sira. La'ós fulan, tanba fulan ida de'it. Ba Steven ami fó 300 dólar. 300 dólar. Maibé ida-ne'e la'ós ba permanente to'o hotu lae. Se bainhira Steven esforsu ba to'o semifinál, entaun hanesan semifinál ne'e prémiu iha tiha ona. Prémiu prepara husi federasaun 5000. 5000 ne'e, 1000 ami sei prepara ba festeja hamutuk, hanesan agradesimentu ba sira, ami han ema hamutuk. 4000 ne'e sei halo kompleta sira-nia fee ba sira, foti ba sira. Ami klube la interese orsamentu. Se ami interese orsamentu, ami subsídiu mai. Ami la haree orsamentu, ami haree ba, hanesan promove jogadór sira ba kompete Kopa FFTL. Depois se wainhira sira-nia klubu rai lai mak hakat ba iha finál, entaun sei hadau 15 mil. 15 mil ne'e, ami sei foti 3 mil ne'e ba iha festeja hamutuk, agradesimentu ba jogadór sira. 3 mil ne'e fahe, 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 hanesan ba ofisiál, ba jogadór, sira simu hamutuk. Ami klubu rai lai, ami-nia moto iha hotu ne'e, katak amar, promove futeból. Amar, promove futeból. La'ós amar ou kria finanseiru iha klubu lae. Jadi ami-nia amar, ya, ami-nia moto, amar, promove futeból. Hanesan ami promove klubu, promove jogadór. Ne'ebé ami la interese orsamentu. La iha subsídiu mós ami avansa. Ne'ebé orsamentu ne'ebé sira hetan, ne'e sira-nia direitu. Ami prontu atu buka meius, buka finanseiru, atu finansia klubu ba oin. Iha sorin seluk, Erifanio Faculto nu'udar reprezentante família la duvida ho skill jogadór Steven, tanba antes ne'e nia envolve ona iha klubu sira, no hatudu ona ninia performa joga di'ak. No hanesan família, sira kontinua sai suporta sistem ba nia, hodi nia bele joga iha klubu rai lai Laleia FC nian. Ami fuan, ne'ebé maka sei responsabilidade másimu iha ne'e, como ami sempre apoia. Ba buat di'ak ne'ebé mak hanesan nia bele halo ba Timor, nia bele halo ba mós ba iha klubu sira. Tanba durante ne'e iha mós komunikasaun baku husi klubu barak. Mas kala di jodoh mak hori de'it. Tanba ne'e be intensivu komunika ho nia. Entaun, nia hatete ba ami, ami la problema, ami konkorda, apoia 100%. Para tanba haree mós, ita-nia be prosesu ba dezenvolvimentu futeból iha Timor-Leste, se la vale sira mai para oinsá ba inisiativa, ita-nia jogadór sira ki'ik no mós natoon iha Timor ne'e. Para depois sira mós bele iha vontade di'ak para bele partisipa ativu iha prosesu ba dezenvolvimentu futeból iha Timor. Ne'ebé ami la iha dúvidas, ami konkorda, apoia 100% ba iha selebra kontratu ne'e. Enkuantu jogadór kontratadu Steven Marques Faculto sente kontente, tanba Relai FC fó konfiansa ba nia hodi fó kontratu ho nia, no aproveita toman ho ambiente iha Timor-Leste. Ha'u kontente, atu joga husi Relai FC. Ha'u hakarak atu halo jogu iha Timor. Toman ambiente Timor. Hodi nune'e reforsa selesaun hotu. Tanba ha'u foin to'o Timor loron tolu. Presiza treinu iha selesaun. Presiza treinu iha selesaun. Parlamentu iha klubu. Iya. Pratika iha klubu. Iya, parlamentu iha klubu. Toman ambiente futeból iha Timor-Leste. Toman, iya, futeból iha Timor. Timor-Leste. Uluk iha Inglaterra, ha'u joga husi klubu Oxford City, ho Kidlington FC, joga iha Premier Division, iha South Inglaterra. Ha'u uluk joga iha Dubai, profesionál, klubu Dubai City. Hasoru malu ho klubu boot iha Dubai, hotu, Premier Division hotu. Entaun, ha'u hakarak tuur ona jogu iha Timor, reforsa selesaun Timor-Leste. Iha futuru, ha'u hakarak joga iha klubu boot iha Ázia, ha'u hakarak lori Timor nia naran ba oin, tanba ha'u hatene Timor jogadór barak joga di'ak. Tenke ema seluk hatene Timor, lori Timor naran ba oin, Timor selesaun hotu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.